habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bapak Ibu jamaah tadabbur Al-Qur'an yang dirahmati Allah, pada sore hari ini kembali saya mendapat tugas untuk memandu acara hingga selesai nanti. Insya Allah ceramah hikmah Ramadan pada sore hari ini akan diisi oleh Cikgu Muhammad Hasanain dari Singapura. Sebelum itu izinkan saya untuk menyampaikan salam dan permohonan maaf dari Ustadz Rusli kepada jamaah dan terkhusus kepada Cikgu Muhammad Hasanain karena beliau tidak dapat hadir pada sore hari ini di majelis yang mulia ini. Baiklah, sebelum kita mendengarkan ceramah hikmah Ramadan, kita akan mendengarkan terlebih dahulu lantunan ayat suci Al-Quran. Semoga Ustadz Syafi'i Saleh bersedia untuk membacakan surah Ad-Dukhan ayat 1 sampai 6. Ustadz Syafi'i Saleh sudah berada di antara kita. Bagaimana Ustadz Syafi'i? Ayat yang keberapa hingga yang berapa ya? Ya, Ad-Dukhan ayat 1 sampai 6. Insya Allah bisa di-share screen Al-Qur'annya mungkin. Ya, kepada Ustadz Faiz Saleh dipersilahkan dengan hormat. Silahkan Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat yang pertama hingga ayat yang ke-6 ya. Betul, Ustaz, betul. Ibu betul ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم
وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله الأطهار محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Aliyul Azim. Kita haturkan terima kasih kepada Ustadz Syafii Saleh yang telah membacakan Al-Quran. Semoga kita semua memperoleh rahmat, khususnya bagi yang membacakannya, umumnya bagi kita semua yang mendengarkannya. Amin, amin, amin. Bapak, Ibu, jamaah tadabbur Al-Quran yang dirahmati Allah, di tengah kita telah hadir Cikgu Muhammad Hasanain dari Singapura. Insya Allah akan memberikan ceramah hikmah Ramadan, mengambil tema hikmah di balik malam Lailatul Qadar. Kita beri keleluasan waktu kepada Cikgu untuk memberikan hikmah Ramadannya selama 1 jam ke depan. Nanti di akhir ceramah kita akan ada sesi pertanyaan. Pada Cikgu Muhammad Hasanain, dipersilahkan Pak Yatafadhal. Terima kasih. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Sayyidal Mursalin. Assalamualaikum ya Sahibal Quran. Assalamualaikum ya Jaddal Husaini Al-Hasanain. Assalamualaikum ya Amiral Mu'minin Imamul Muttaqin. Assalamualaikum ya Sahibal Zulfikar. Assalamualaikum ya Sahibal Alam fil Khaybar. Assalamualaikum ya Imamul Muttaqin ya. Assalamualaikum ya Abad Hasan wal Husain. Assalamualaikum ya Fatimatu Zahra Sayyidatun Nisa. Assalamualaikum ya Ummal Hasan wal Husain. Assalamualaikum ya Ummal A'immatul Mayamin. Assalamualaikum ya Khadijatul Kubra. Assalamualaikum syababul ahlul jannah Al-Hasan wal Husain. Assalamualaikum sibatin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya sahibat zaman. Ya sahibat zaman sahibal asar. Assalamualaikum wa'immatul mayamin al-ma'sumin wa la'natallahu ala a'da'ihim ila yaumiddin. Assalamualaikum jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ikhwan yang berbahagia yang saya hormati dan kasihi, sebenarnya saya tidak menyangka diberikan kesempatan kemuliaan ini untuk menyampaikan budi bicara saya kepada rakan-rakan di Indonesia, Malaysia. Kalau di Singapura, mereka sudah mengetahui. Jadi kesempatan ini merupakan kesempatan yang sangat luar biasa, yang saya istilahkan sebagai nikmatullah, nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dikandungkan oleh Allah SWT sebagai amalan-amalan hasanah yang akan dapat memberikan syafaat kepada kita semua insya-Allah.
Ikhwan yang berbahagia, tiap kali bila saya mulakan tazkirah ataupun ceramah, saya akan mulakan dengan memperingati Imam Ali alaihissalam, zikra Imam Ali alaihissalam. Sesuai dengan kata Rasulullah SAW, Zainu majalisakum. Hiasilah atau nawiru, taburkan cahaya, nawiru kepada majalis kamu dengan bizikra Imam Ali alaihissalam, dengan mengingati Imam Ali alaihissalam. Pada malam ini saya ingin menceritakan sebuah kelebihan atau fadail Imam Ali alaihissalam yang terlalu banyak. Terlalu banyaknya hingga musuh-musuhnya nawasib kepada Ahlul Bait sallallahu alaihi wasallam, mereka lawankan daripada fadail atau fadilah nawasib ini, mencipta hadis-hadis sejarah yang membawa kepada masalib lawan kepada fadilah ataupun fadail. Jadi mereka mencipta macam-macam kisah, khususnya pada Imam Ali alaihissalam, untuk melemahkan kehebatan Imam Ali. Mereka tidak mendapati daripada Imam Ali alaihissalam, mereka akan mencari kelemahan pada ayahnya, iaitu Abu Talib alaihissalam, Abu Talib radhiyallahu anhu. Pada hari ini saya ingin membawa sebuah kisah. Kisah ini berlaku selama 35 tahun. 35 tahun Imam Ali alaihissalam bersama-sama dengan Rasulullah SAW sejak dia dilahirkan, sejak dia dipapah oleh Nabi SAW sampai wafatnya Rasulullah SAW di Madinah tahun ke-11 Hijriah. Kalau kita lihat di YouTube atau TikTok atau dalam buku-buku yang disusun dikarang oleh nawasib kepada Ahlul Bait sallallahu alaihi wasallam, mereka menuduh bahawasanya kelompok-kelompok pencinta keluarga Rasulullah SAW ini mengagungkan Saidina Ali dengan pengagungan yang sangat luar biasa. Seolah-olah Ali ini sebagai Tuhan bagi mereka. Salah satu contoh mereka bawakan apabila orang-orang Syiah ini mendapat suatu hal atau terjadi satu hal pada mereka, mereka akan memanggil Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali, atau ada kadang-kadang dikatakan Ya Ali Madad. Ini syirik kata mereka, ini syirik. Baiklah, Rasulullah SAW semenjak dia memberikan nama Imam Ali sebagai Ali, sejak itulah Rasulullah SAW senantiasa memanggil nama Imam Ali, Ya Ali. Bila bersama-sama dengan Ali, bila Ali tidak ada, dia memanggil Ya Ali, Ya Ali ta'al, Ali, mari bersama-sama di sini. Di berbagai peperangan bila Rasulullah SAW menghadapi cabaran-cabaran yang memberatkan, khususnya di perang Uhud, siapa yang dipanggil? Ya Ali, ta'al, Ya Ali, berikan bantuan kepada aku. Ya Ali itu, ini dan sebagainya. Di perang Khaybar bila Imam Ali ditimpa penyakit mata, ibu jari kakinya pun dia tak dapat melihat. Ditanya Rasulullah, Aina Ali, di mana Ali? Kata sahabat-sahabatnya, Ali diserang penyakit mata. Kemudian dia mengatakan, Nadi Ali, panggil Ali, serulah Ali.
ungkapan Ya Ali ini senantiasa di bibir Rasulullah SAW. Senantiasa di bibir Rasulullah SAW. Sampai beliau meninggalkan dunia. Terakhirnya dia juga memanggil Ali, Ya Ali, Nadia. Ya Ali, ta'al. Mari bersama aku. Bila Rasulullah meninggal di rumahnya. Ada pendapat mengatakan di rumah Bunda Aisyah. Tapi pendapat yang lebih sarih, yang lebih kuat, dia meninggal di rumahnya sendiri. Nama Ali ini dipanggil oleh Rasulullah SAW. Jadi apa yang dilakukan oleh Nabi, kita tahu bahawasanya bila kita belajar ilmu hadis, apa makna hadis? Hadis itu adalah ucapan-ucapan Rasulullah SAW. Kata-kata Rasulullah SAW. Kedua, amalan Rasulullah SAW. Ketiga, takrirnya Nabi. Takrirnya Nabi ini bagi pandangan ulama-ulama hadis atau para muhadisin, diamnya Nabi. Takrir artinya satu perbuatan yang dilakukan oleh sahabat, Rasulullah nampak. Kemudian Rasulullah tidak memberikan komentar, dibiarkan. Kalau haram, pasti Rasulullah menyatakan pengharamannya, tapi dia diam. Ini dikatakan takrirnya Nabi. Jadi takrirnya Nabi sama juga dengan diamnya Nabi. Diamnya Nabi membolehkan, memberikan makna bahawasanya apa yang dilakukan, hal-hal yang dilakukan oleh umat Islam itu diperbolehkan. Maka itu saya selalu berhujah, berdialog di YouTube. Selalu saya mengatakan, bila mereka mengatakan sejak awal hingga akhir ini tidak ada perintah dari Nabi, tidak ada pelakuan dibuat oleh Rasulullah SAW, dari sahabat-sahabatnya, tabi'in, imam-imam mazhab dan seterusnya, mengatakan bahawa maulidan itu adalah sunnah. Rajaban sunnah. Sya'baniyah sunnah. Tahlilan sunnah. Jadi oleh kerana tidak ada dalil daripada mereka ini menganjurkan, memerintahkan melakukan hal-hal tersebut, ia dikatakan bid'ah. Bagi mereka mencipta satu formula dalam usul fiqh. Okay. Kalau Nabi tak buat, kita tak boleh buat. Kita buka kitab usul fiqh daripada yang awal sekali. Dalam kitab-kitab klasik yang paling awal sekali. Hingga yang paling termoden oleh Syekh Abu Zahra. Ada tak kaedah itu? Kalau Nabi tak buat, kita tak boleh buat. Nabi tak gugurkan talak kepada isterinya. Makna orang Islam tidak boleh menggugurkan talak terhadap isterinya. Boleh kita terima hujah seperti itu? Tak boleh kan? Tak bisa. Jadi sebenarnya diamnya Nabi itu, bila Nabi SAW mendiam, salah satu daripada hadis Rasulullah SAW. Salah satu daripada sunnah beliau. Diamnya Nabi. Diamnya Nabi bukan bermakna, diamnya Allah SWT bukan bermakna, diamnya Nabi bukan bermakna mereka ini lupa. Allah ini ghafil, tidak. Allah tidak lupa. Diamnya mereka ini, diamnya Allah SWT, diamnya Rasul ini adalah rahmatan lil alamin. Jadi apa saja yang diberikan oleh Allah pada alam semesta ini kepada kita manusia sebagai khalifah, semuanya boleh. Kaedahnya ada. Hukum asal tiap sesuatu, semuanya boleh kita lakukan. Semuanya boleh kita amalkan. Semuanya boleh kita makan. Ya. Kalau cakap pasal makan, semuanya boleh dilakukan kecuali ada larangan. Kecuali ada pengharaman daripada syariat ataupun agama. Itu ada dalam kaedah usul, itu ada. Maka itu uruf salah satu daripada sumber hukum Islam. Uruf ini daripada kalimah ma'ruf yang baik yang dilakukan oleh masyarakat manusia
Maka itu manasik haji 90% itu adalah mereka mengatakan ini semua amalan jahiliah. Orang-orang itu dia marah betul. Tahlilan dan sebagainya itu amalan jahiliah. Saya mengatakan haji, umrah itu semua asalnya amalan jahiliah. Kemudian dipertahankan Islam, dilaksanakan Islam. Dalam ayat Quran atau Allah ada mengatakan Safa dan Marwah. Apa ayat itu saya lupa. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah itu adalah sebahagian daripada syiar Allah SWT yang asalnya dilakukan oleh Arab jahiliah. Bila mereka dah tahu, mereka akan bersa'i, memperingati perlakuan Siti Hajar. Jadi, bila orang Syiah memanggil Ya Ali, satu, Ali itu adalah nama Tuhan. Maka itu tak heran mereka bila lepas membaca Al-Quran, ayat itu, Sadaqallahul Aliyul Azim. Benarlah Allah yang maha tinggi, yang maha mulia, yang maha besar. Apa salahnya? Apa masalahnya? Kita panggil dia Ali. Kesana kita panggil dia Ali. Mereka mengatakan syirik. Okey. Ada golongan-golongan apa? Salafi. Ya, Salafi mereka menganggap memanggil nama seorang ya Muhammad, ya Ali, itu semua adalah syirik. Memang dalam Al-Quran ada melarang kita memanggil menyeru nama-nama inas daripada Lata, Mana dan Uzza. Kerana ini semua adalah berhala-berhala. Nama-nama mereka tak boleh dipanggil. Kemudian Allah tambah nama-nama kelompok-kelompok daripada syaitan dan iblis. Bila kita memanggil Ali, kita memanggil ya Muhammad, adrikni umpamanya, ya. Ya sahibaz zaman, adrikni, berikan bantuan pada kita. Kita memanggil nama-nama orang-orang yang mulia yang diizinkan, insya-Allah dalam pertemuan yang lain kita akan menyentuh secara detail. Ini kelebihan Imam Ali alaihissalam. Tidak ada pada manusia lain. Rasulullah juga tidak mendapat kelebihan seperti ini. Selama 35 tahun Rasulullah memanggil nama beliau, ya Ali, ya Ali. Kita kalau bapa kita panggil kita, ibu kita panggil kita dengan panggilan nama kita, alangkah indahnya, ya. Alangkah indahnya. Kita sangat gembira. Kalau guru kita dulu memanggil kita di sekolah, ya Ali, ya Muhammad, mari sini, tolong cikgu. Itu satu hal yang menggembirakan pada murid tersebut. Panggilan-panggilan seperti ini dalam penyiasatan para alim di kalangan manusia yang bukan Islam. Selalunya yang buat ini orang yang bukan Islam. Yang golongan intoleran memanggil mereka ini sebagai kufar, kafir, dan darahnya halal ditumpahkan. Mereka ini umat penyiasatan. Bila kita memanggil nama-nama yang baik, ada suara-suara yang dengan nama-nama yang baik ini memberikan efek kepada orang yang kita panggil. Maka itu kita dianjurkan, dianjurkan untuk memberikan nama anak yang baik-baik, bukan nama anak-anak yang ada dulu Saddam, terus Saddam, macam-macam lagi nama. Ya Kamal Atatürk daripada Turki, dan macam-macam nama lagi yang kurang enak. Tapi sejauh ini tidak ada orang menamakan anaknya sebagai Firaun, Haman, Samiri, Abu Lahab. Tak ada. Hindun ada, Hindun. Ya, Hind. Hindun ada. Hindun lelaki boleh, perempuan boleh. Jadi itulah. Ya Ali tadi memberikan banyak syafaat.
memberi banyak kelebihan. Sallu ala Nabi wa ahli baiti salawat. Pada yang kedua, kita hadir di sini, kita menerima ajaran Ahlul Bait sejak daripada 40 tahun, 50 tahun yang lalu. Ia merupakan nikmat ilahi. Nikmat yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita. Berapa banyak nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita? Tidak terkira, kan? Tak terkira. Sejak awal kita menerima Ahlul Bait, kita tak kenal siapa tu Imam Ali. Jadi malam Lailatul Qadar ini ada hubungannya juga dengan Imam Ali. Tapi saya sentuh sedikit tentang nikmatullah. Nikmat Allah ini ada beberapa jenis. Satu, nikmat kehidupan ini. Bila Allah telah memberikan kita kehidupan, itu adalah nikmat yang sangat besar. Sehingga Allah memberikan ancaman kepada kita. Ya. Apa ancaman Allah berikan kepada kita? Kalau kita bersyukur, la in syakartum, jika kalian bersyukur, la azidannakum, kami akan tambah nikmat yang diberikan oleh kami kepada kamu. Wala in kafartum, wala in kafartum, dan andai kata kamu kufur, inna azabi lasyadid, sesungguhnya siksaan azab daripada Allah itu, daripada dia itu sangat keras. Itu ancaman yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita. Jadi kita wajib bersyukur. Salah satu daripada nikmat yang diberikan yang sangat besar adalah kehidupan. Kedua, keyakinan, atau selalu mereka mengatakan nikmat iman. Saya lebih suka mengatakan nikmat keyakinan. Apa bedanya iman dengan yakin? Apa bedanya iman dengan Islam? Ada orang mengatakan nikmat Islam, nikmat iman. Tapi saya mengatakan yang benar-benar memberikan nikmat diberikan oleh Allah adalah nikmat keyakinan. Kenapa? Kalau antum nak menjadi orang munafik, antum mesti menjadi orang muslim dulu. Kalau antum tak jadi orang muslim, antum tak boleh jadi munafik. Ya? Orang kafir, orang yang bukan Islam, non-muslim, dia tak boleh jadi munafik. Kerana munafik adalah ciri-ciri yang asalnya daripada orang yang bernama Islam. Itu munafik. Jadi wa ana minal muslimin, ya benar. Tapi musliminnya belum tentu dapat dipertahankan. Kita selalu mengatakan orang munafik ini hanya berlaku di zaman Hijriah, di zaman Madaniyah. Tapi kalau kita buka Al-Quran dalam surah Al-Mudaththir, dalam surah Al-Mudaththir itu ada satu ayat yang paling panjang. Saya sengaja lupakan. Ayat yang paling panjang itu ayat yang keberapa? Saya sengaja lupa. Antum cari di rumah nanti, atau boleh Google sekarang. Dalam surah Al-Mudaththir adalah surah yang paling panjang, menggambarkan beberapa kelompok manusia yang hidup di depan Rasulullah SAW di ketika itu. Kalau kita buka komentar ataupun tafsir daripada Abdullah Yusuf Ali, dia menerangkan bahawasanya di zaman Makkiyah, orang-orang munafik sudah ada. Di zaman Makkiyah, berapa ramai orang Islam? 10, 20, 30, 40? Tak ramai. Mudah kita kenal siapa itu orang-orang munafik. Mudah kita kenal. Tapi kalau di zaman Makkiyah, umat Islam sudah puluhan ribu, ratusan ribu. Susah kita nak kenal siapa itu munafik. Munafik itu menjadi rahsia. Tapi di Mekah, kita boleh tahu siapa itu orang-orang munafik. Lihat peristiwa 3 tahun Nabi diboikotkan.
oleh kafir Quraisy, Bani Hashim, dan Rasulullah diboikotkan. Senang saja. 3 tahun, tidak ada alasan. Oh, saya offshore lah, tak ada di Singapura, tak ada di Jakarta. Tak boleh beri alasan, 3 tahun. Saya tak ada di Mekah lah. Saya bisnes pergi apa? Pergi Syria. Pergi Syria apa? 2-3 bulan sudah balik. Saya bisnes ke Yaman. Berapa bulan juga sudah balik, sudah pulang. Kita lihat siapa yang memberikan bantuan kelompok Rasulullah di Syi'ib Abi Talib. Di Syi'ib Abi Talib. Dia dulu dinamakan tempat tu Jabal Qubais. Jabal Qubais dah jadi apa? Istana Ali Saud. Siapa yang memberikan bantuan? 3 tahun. Nabi tidur berlantaikan tanah batu yang panas, berlangitkan bintang, bulan, air yang sangat terbatas untuk minum, tak ada semua dan sebagainya. Siapa di antara orang-orang sahabat-sahabat Nabi yang sudah memeluk Islam di ketika itu? Tahun itu berlaku tahun ke-7, Khalifah Umar sudah menjadi Islam tahun ke-6. Siapa di antara mereka yang membawa secangkir gelas air, secangkir, sekeping roti kepada Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat jadi itu? Siapa? Itu saya mengatakan mudah nak tahu orang munafik atau tidak. Yang munafik, orang yang tidak memberikan bantuan sama sekali kepada Rasulullah SAW. Jadi, balik kepada keyakinan. Ada iman, ada Muslim. Muslim boleh menjadi munafik. Maka itu dalam ayat Al-Quran dan surah Al-Baqarah, mereka mengatakan bahawasanya wa ana minal muslimin wa iza laqul ladzina amanu apabila mereka bertemu dengan orang beriman qalu amanna, mereka mengatakan kami ini beriman, kami beriman ya Rasulullah. Wa iza khalau ila syayatinihim, tapi apabila mereka bertemu kembali kepada syaitan-syaitan mereka, jamaah di situ kata jamaah, inna ma'akum, kami ini bersama-sama pada kamu. Innama nahnu mustahzi'un, kami ini cuma berpura-pura, bergurau senda. Itu adalah sifat munafik yang digambarkan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Itu adalah perioda Makkiyah. Tapi perkara seperti itu berlaku di zaman itu periode Madaniyah, berlaku di Makkiyah. Kemudian mukmin. Kenapa mukmin? Ini Allah yang mengatakan orang yang beriman juga dicabar. Hasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah mereka mengira hasibanna ayyutraku dibiarkan, taraka dibiarkan, kami telah beriman, sedangkan mereka tidak wala yuftanun, mereka tidak diuji, mereka tidak difitnah, tidak. Ya. Sebenarnya orang-orang yang beriman ini diuji dengan ujian yang sangat berat. Ya ayyuhallazina amanu, Allah panggil ya ayyuhal muslimun. Ya ayyuhallazina amanu may yartadda minkum an dini. Kenapa kamu murtad? Kenapa kamu riddah? An dini, daripada agama ini. Ya? Kenapa? Allah bertanya, may yartadda min an din fasawfa ya'tillah biqaumin. Kemudian kalau kamu murtad, Allah akan membawakan satu kaum. Yuhibbuhu wa yuhibbuna. Yang mencintai, Allah mencintai dan dia mencintai Allah. Allah akan gantikan. Jadi orang yang beriman boleh murtad. Muslim boleh munafik. Ini yang saya katakan tadi. Tapi bila Allah mengatakan orang-orang muttaqin, orang yang yakin, yuqinun, orang-orang yang mukhlasin atau mukhlisin, tidak ada unsur-unsur yang seperti yang dikenakan kepada muslimin dengan ini. Itulah biasanya.
Kemudian Allah menutup mereka-mereka ini. Allah dalam Al-Quran ada 2 ayat yang seperti ini. Akafartum ba'da imanikum? Apakah kamu menjadi kufur setelah beriman? Atau mengapa kamu kufur setelah beriman? Kalimah A itu secara retorikanya bertanya. Tapi sebenarnya sudah berlaku. Karena kafartum itu fi'il madi di situ. Sudah berlaku. Jadi seolah-olah Allah tanya, kenapa ya? Kenapa ya kamu kufur setelah beriman? Nah, ini banyak dalam ayat-ayat lain. So, bila telah diturunkan kitab, mereka akan kufur, mereka akan bergaduh di antara satu sama lain. Jadi keyakinan adalah satu hal, satu nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Yang lain saya tak akan ceritakan, cuma saya nak buat contoh daripada Imam Ali alaihissalam tentang keyakinan ini. Dalam Al-Quran Allah mengatakan bahawasanya orang-orang yang berjaya ini adalah orang yang yuqinu. Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun, atau ayat yang lain adalah yuqinu. Apa makna yakin sebenarnya? Saya nak berikan contoh kata-kata Imam Ali alaihissalam. Imam Ali alaihissalam bila mengatakan tentang keyakinan, dia tak cakap dia mukmin, dia tak cakap dia muslim. Dia cakap apa? Kushifal ghita, kushifal daripada kalimah kasyaf. Artinya membuka. Bila Allah mengatakan wa kasyafna anka ghita'ah. Bila Allah membuka daripada kamu ghita artinya penutup tabir. Allah tak gunakan hijab di situ. Ini tak tahu kenapa Allah SWT tidak menggunakan hijab tapi menggunakan ghita. Ghain, ta, alif, hamzah. Ghita. Itu saya katakan tadi berbal dengan Abang Said, perlu kita tulis. Tulis apa yang kita rasa ia satu hal yang penting. Kushifal ghita. Kalau dibuka tabir, kasyaf, dibuka tabir atau dibuka ghita. Ghita ini satu penutupan yang sangat luar biasa. Kalau macam tabir, ya orang masih jenguk sana, jenguk sini. Ghita ini bila saya tengok apa Ar-Raghib Al-Isfahani. Raghib Al-Isfahani dia karang sebuah kitab yang bernama Mufradat Al-Quran. Mufradat Al-Quran. Dia menerangkan makna ghita di situ adalah piring, satu piring atau dulang yang menutup. Dia tak cakap kain. Kain tiup angin boleh nampak kan? Ini tutupan yang ada pada diri kita ni, kata Imam Ali mengatakan, kalau tutupan yang berat macam mana sekalipun, kushifal ghita dibuka. Tulang itu kita buka. Piring, pinggan itu kita buka. Kushifal ghita dibuka. Apa kata Imam Ali? Kalau itu semua dibuka, kata Imam Ali, mazdatu yaqin. Sedikit pun tidak akan memberikan penambahan keyakinan aku. Yaqini. Dia tak cakap imani, dia cakap yaqini. Kemudian, Ar-Raghib membincangkan tentang yakin ini. Yakin 3 jenis. Apa? Yang pertama, ilmu yakin. Kita mendapat keyakinan tentang Islam melalui ilmu kita. Kita belum nampak lagi Islamnya macam mana. Kemudian tingkatan lain ni tabak yang keduanya, ainul yakin, kita melihat. Kita pergi ke Mekah, kita lihat orang-orang Islam melakukan amalan dia. Kita pergi ke Iran umpamanya, amalannya lain pula. Macam mana? Yang penghabisan hakul yakin. Bila kita sudah tenggelam dalam keyakinan kita. Selalu dulu orang tua kita cakap, datuk-datuk nenek moyang kita bila ajar kita Islam. Betul ke Pak? Saya tanya dengan bapak saya, betul ke Pak? Kalau kita baca bismillah macam-macam kita boleh buat.
Kita boleh jalan atas air. Dulu kisahnya itu, jalan atas air. Pernah ada kisah itu. Kisah memberikan gambaran jalan atas air. Boleh kalau kau yakin. Gurunya ajar begitu. Bila seorang murid tanya kepada gurunya, kau yakin dengan Allah, kau boleh jalan atas air. Sekarang kita tanya dengan diri kita, masuk diri saya sendiri. Kita yakin ke tidak jalan atas air? Jangan cakap jalan masuk ke dalam api. Jangan cakap masuk ke dalam api. Sebagaimana Imam Reda alaihissalam tanya kepada murid-muridnya, kenapa tidak mau mengadakan saurah, lawan Bani Abbasiyah di ketika itu. Suruh masuk dalam api, tak ada. Tak yakin kan? Jadi sekarang kita atas air je, kita yakin ke tidak? Atau atas air cetek ada kalau hujan ke apa tu ada. Jalan baca bismillah dengan keyakinan kita boleh jalan atas air. 100% kita tak yakin. Kan begitu? Tak yakin. Imam Ali dengan keyakinan yang sangat luar biasa. Luar biasa keyakinan. Sedikit pun tidak akan bertambah keyakinan aku kalau dibuka rita tadi. Rita tu dihilangkan, tak akan apa? Sedikit pun tak akan. Ini yang berlaku dalam peristiwa Khandaq, perang Khandaq. Kerana kedudukan keyakinan Imam Ali alaihissalam, umur baru 21, 20-an. Antum tahu bahawasanya ada sebahagian Khandaq itu ada batu besar tak boleh dia lebarkan. Ammar bin Abdul Wud dengan beberapa orang dapat menyeberang dengan kuda lompat. Ammar bin Abdul Wud antum tahu umurnya hampir 100 tahun tapi boleh menunggang kuda itu melompati Khandaq. Itu aja dia lompat aja. Orang-orang muslimin, mukminin yang ada di ketika itu semua sudah gerun. Ada riwayat ada yang lari terus. Tak tunggu di sawah di depan bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Ammar bin Abdul Wud. Apa kata dia dengan Rasulullah SAW? Ya Muhammad, anta jannah. Mana? Aina jannata. Mana syurga engkau ya Muhammad? Yang kau janjikan. Tu'adun. Yang kau janjikan kepada mereka. Mana syurga engkau? Bukankah engkau yang mengajarkan, menjanjikan, janji digunakan tu'adun, janji. Bukan ajar, janji. Janji daripada Rasulullah SAW. Kamu semua mati masuk syurga. Orang-orang daripada sana, Quraisy, kafir Quraisy mati masuk neraka. Bukankah itu janji engkau kepada mereka? Ya Muhammad, bagaimana keadaan Rasulullah di ketika itu bila dia ditempelak oleh Ammar bin Abdul Wud? Dia panggil pertama kali, siapa di antara kamu mau berduel dengan aku? Imam Ali bangun. Saya ya Rasulullah. Ana ya Rasul. Duduk. Kedua kali dipanggil lagi. Disuruh duduk. Ini semua adalah cara, metodologi Rasulullah SAW memberikan kepada siapa di ketika itu. Supaya di belakang hari tidak dikatakan, kenapa Rasul tak izinkan aku pergi? Aku nak pergi tapi Rasul tak kasih. Dia kasih pada Ali saja. Apa-apa Ali saja. Jadi dengan cara seperti ini Rasulullah akan menolak sangkaan-sangkaan buruk terhadap dirinya. Diberikan sampai ketiga kalinya. Wahai syekh ini, wahai masyayikh. Syekh ini tu orang tua-tua, bangun. Jadi bila Ali bangun, dia ketawa, kenapa anak muda ini yang bangun? Aku tak bertemu dengan orang-orang yang tua. Kenapa mereka tundukkan kepala mereka? Ini perang Khandaq. Dan dia tanya, siapa namamu? Aku adalah Ali bin Abi Thalib. Ibuku menamakan Haidar.
Ali, Abu Talib, kata apa? Kata Ammar bin Abu Wud. Ali, Abu Talib. Abu Talib itu adalah rakan sebaya aku. Aku punya contemporary. Kata apa? Ammar bin Abu Wud. Kalau Abu Talib, ya. Kerana dalam sejarah, Abu Talib ini juga orang yang pandai memain pedang. Fencing. Dia pandai. Maka itu bila Abu Talib mengeluarkan pedang, membela Rasulullah SAW di Mekah, di Syi'ib, Abi Talib bila mereka mau menyerang, di Syi'ib Abu Talib keluar dengan Imam Ali. Dia cabut pedang aja, semua lari lintang pukang. Kehebatan Abu Talib. Jadi tidak heran, anaknya Ali juga adalah orang yang berpiawai baik terhadap bermain pedang. Main pedang ini, kita perlu mengelakkan diri kita. Dodge. Antum lihat tak cerita apa? The Troy. Brad Pitt. The Troy dengan Brad Pitt lawan dengan satu apa? Gergasi besar. Lincahnya begitu. Dodge. Dia boleh mengelakkan diri dia. Ali, pendekkan cerita, berdepan dengan Ammar bin Abu Wud. Kau orang muda. Budak ingusan, aku mau bapa engkau datang sini. Orang tua. Antum tahu di ketika Ammar bin Abu Wud mengatakan, bukankah engkau menjanjikan mereka di hari kiamat, di Ma'ad, di hari kiamat, mereka akan masuk syurga kalau mereka mati. Aku masuk neraka. Maksudnya apa? Dia sudah mencabut tiang hari kiamat yang telah ditanamkan oleh Allah SWT, ditanamkan oleh Rasulullah SAW. Dicabut. Siapa yang berani? Siapa yang berani memancatkan balik tiang Ma'ad hari kiamat? Beriman pada hari kiamat ini penting. Kalau mereka beriman dengan hari kiamat, pasti mereka akan berdepan dengan Ammar bin Abu Wud. Malangnya tidak berlaku gitu. Tidak berlaku. Jadi beriman pada Allah, ya mudah. Orang-orang yang bukan Islam juga mereka beriman. Wala insa apabila dikatakan apabila ditanyakan pada mereka siapa yang menciptakan alam semesta, mereka berkata ya Allah. Tuhan cakap boleh. Tapi beriman dengan hari kemudian, ini yang susah. Yang susah ini. Ya, ini Ali cakap. Ali datang. Jadi Ammar turun daripada kudanya. Dia rasa tak patut. Kalau dia di atas kuda, sedangkan Ali di atas tanah. Kemudian tak patut ada kuda, dia tebas kaki kudanya. Kemudian dia cakap, kata Ali, berikan darbatan kau. Berikan mubarazah kau pada aku. Dia mengangkat pedangnya, tapi sebelum itu ada tukar balik perkataan. Kata Imam Ali, aku berikan kamu 3 perkara. Tengok tu. Macam mana orang seperti Ali ini berani mencabar Ammar bin Abu Wud setanding 1,000 pahlawan. Maksudnya kalau dia datang, dia berdepan, dia ajak duel dengan 1,000 orang depan, satu persatu tak ada orang yang berani. Semuanya lari di tang buka. Semuanya lari. Masuk Islam. Kata, tak mungkin. Aku datang memerangi Islam. Dia kata apa? Imam Ali lagi, kau bayarlah. Bayar ufti ataupun jizyah. Dia tak ada juga. Yang penghabisan berduel kepada aku. Dia ketawa besar. Cakap, di antara langit dan bumi ini tidak pernah ada orang yang memberikan saranan, yang memberikan cabaran kepada aku supaya berduel dengan dia. Bila mereka kenal nama aku Ammar bin Abu Wud, tidak ada orang yang mau berduel dengan dia. Ya, orang yang kalau yang hebat-hebat, dia akan berduel dengan orang yang hebat. Kalau kita dulu, kalau saya teringat bila selalu saya cerita, bila orang-orang
Lawan takraw paling mudah sekali. Thailand di atas, Malaysia di bawah. Dia 2 dekat. Nombor 3, Singapura. Sampai satu ketika, bobroknya takraw di Singapura ini, dengan India pun dia boleh kalah. Itu macam mana? Dengan India pun boleh kalah. Kalau dulu kalah dengan Brunei, kalah dengan Indonesia, tak apa-apa. Ini dengan India, made in India, dia kalah. Kalau kita kalah dengan Thailand, ya sama juga. Kalau dibunuh oleh Imam Ali, memang mereka apa? Habis di situ. Diberikan tebasan yang pertama oleh Amr bin Abu Wud. Imam Ali menahan dengan jaushannya. Tembus. Koyak jaushan itu tembus pergi ke kening kirinya. Luka sedikit di situ. Imam Ali digelar sebagai Zulkarnain yang memiliki 2 tanduk. Di mana dia dapat tanduk yang kedua? Anugerah siapa yang memberikan tanduk yang kedua? Tidak lain dan tidak bukan adalah Abdurrahman ibnu Hujjah. Bila dia sujud, bangun di antara 2 sujud, dia ke depan Abdurrahman ibnu Hujjah, dia tebas di sebelah kirinya. Maka itu dia digelar dengan Zulkarnain. Keyakinan Imam Ali ini menyelamatkan rukun iman yang ada dalam ajaran baik Sunni ataupun Syiah. Sallu ala Nabi wa ahlul baiti salawat. Dalam kaedah fikih ada satu kaedah, al-yaqinu la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tidak boleh dihilangkan dengan syak. Tengok itu. Kedudukan keyakinan itu berada di mana? Di atas keimanan. Di atas keislaman. Keyakinan itu adalah satu hal yang sangat luar biasa. Ikhwan yang berbahagia yang saya hormati, dalam masa 15 minit ini saya akan cuba habiskan tentang Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Lailatul Qadar dah dibacakan tadi, Ustaz Syafi'i dah baca. Bila sampai kepada wama adraka ma Lailatul Qadar. Wama adraka ma Lailatul Qadar. Tahukah kamu apa dia itu Lailatul Qadar? Kata Profesor Quraisy Shihab dalam kitab tafsirnya Al-Misbah. Atau dalam YouTube dia pernah cerita juga. Bila Allah bertanya, wama adraka. Bila Allah bertanya, wama adrakal, wama adraka mal qari'ah, hamiyah, ini kan, wama adrak. Dalam juz Amma ada 8 kali Allah mengulangi ayat-ayat yang ada wama adraka mal, wama adraka, utama dan sebagainya. Dan ini kita nak bincang tentang wama adra inna anzalna fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Maknanya apa kata Profesor Quraisy? Apa kata dia? Bila Allah bertanya itu, ia satu hal yang sangat luar biasa. Ia satu hal yang hampir mustahil manusia dapat memahami soalan tersebut. Hampir mustahil. Jadi ada sedikit ketidakmustahilan itu manusia dapat memahaminya. Ini orang-orang yang tertentu saja. Ya. Kalau kita ditanyakan, wama adraka mal, wama adraka Lailatul Qadar, kita boleh jawab tak? Tak boleh. Kita tak akan boleh jawab. Tak akan boleh mampu jawab. Ma'rifah Lailatul Qadar ini kita tak mampu jawab. Tapi Allah kasih sedikit. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar ini lebih baik, khair min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 alaf
alfin min syahr, alf syahr. Kemudian diterangkan sedikit-sedikit yang lain. Kita sebagai pencinta Ahlul Bait, selalunya Lailatul Qadar dianjurkan kita baca dalam apa? Salat kita, surah dan sebagainya, dianjurkan kita baca Qadar. Ia merupakan Allah menuzulkan. Ya, saya pendekkan cerita lah pasal waktu saya agak terbatas di sini. Allah menuzulkan, ya, memberikan. Nuzul Al-Quran itu ada dua cara. Satu cara Allah turunkan secara apa? Secara imateri, secara non-materi, sekaligus seluruh Al-Quran itu diberikan. Diturunkan ke bumi ini. Inna anzalnahu. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ya. Hu itu mereka mengatakan Quran. Semua ahli tafsir mengatakan Quran. Tidak ada itu. Tidak ada ikhtilaf. Di malam Lailatul Qadar diturunkan. Bila Allah menggunakan inna anzalna. Nah, anzalna, dia membawa makna diturunkan satu kitab. Secara kitab yang non-materi. Diturunkan daripada Lauhul Mahfuz kepada alam dunia. Profesor Quraisy berpendapat alam dunia ini adalah apa? Alam di langit dunia, kata mereka. Saya bukan ahli tafsir, tapi saya beri pendapat saja. Kalau tu nak terima, terima, tak nak terima tak apa. Apa? Saya lebih suka, lebih cenderung mengatakan Al-Quran itu sekaligus diberikan kepada Rasulullah SAW di dadanya. Sekaligus diberikan di dadanya. Anzalna. Tapi kalau dia menggunakan nazalna, itu bagian kedua. Al-Quran itu diturunkan secara berdikit-dikit. Secara perlahan-lahan. Bila diperintahkan Tuhan, keluarkan ayat ini, Nabi keluarkan daripada dadanya. Bukan daripada langit turun gitu. Tapi pendapat saya, tak semestinya betul, boleh jadi salah. Tapi kalau hukum ijtihad, boleh cakap. Kalau benar dapat dua pahala, sawab. Salah satu pahala, jadilah. Masih dapat pahala juga. Dan dia tidak menentang akidah itu. Nabi sudah bersedia. Apa masalahnya kalau Tuhan telah menurunkan Al-Quran pada diri Nabi, Nabi tahu baca dan tulis. Apa masalahnya? Tahu mengira lagi. Apa masalahnya? Tak ada masalah kan? Ya tak? Tapi ada setengah orang menjadikan dia sebagai satu masalah. Kalau Nabinya tahu tulis dan baca. Kira lagi. Dia cakap, nahnu qaumun, kami adalah satu kaum yang tidak mentahu la naqra'u, kata baca, la naktubu, la nahsubu, tak tahu kira. Mungkinkah Nabi tak tahu kira? Dia salat malam, dia terangkan pada orang 8 rakaat, 13 rakaat, 11 rakaat, bermakna dia tahu apa? Dia tahu kira. Ini kata mereka, Nabi tak tahu itu. Nabi tak tahu itu. Kalau ada masa, boleh cerita sikit pasal tahajud. Pasal tahajud dengan tarawih. Kalau ada masa, kalau tak ada, tak apalah. Baik, jadi bila Allah, Allah tadi mengatakan bahasanya ya tentang qadar tadi, dua cara. Satu diturunkan sekaligus pada langit dunia, kata Profesor Quraisy atau banyak ulama yang lain, tapi saya punya pendapat tidak. Dia terus berikan pada Rasulullah SAW. Nah, itu sama ada di Gua Hira ataupun di tempat lain dan sebagainya. Wallahu a'lam, kerana peristiwa di Gua Hira itu diriwayatkan oleh Bunda Aisyah, Bunda Humairah. Dia riwayatkan. Bukan Nabi sendiri. Ali juga tidak mengkisahkan. Tidak menceritakan kisah itu. Jadi bila sebenarnya, ini juga Profesor Quraisy ditanya bila Al-Quran diturunkan. Malam Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar bila? Memang Allah tidak memberikan tahunnya, waktunya tidak ada. Malam Lailatul Qadar diberikan sekaligus kepada Rasulullah SAW. Itu kelebihannya. Malam Lailatul Qadar di samping itu hal-hal yang lain. Yang kedua, nazalna kitab. Nazalna kitab
yang membawa makna diturunkan sedikit demi sedikit. Faham di situ? Okey, baiklah. Jadi selalunya alim kita akan mengatakan yang diturunkan itu adalah wilayah Imam Ali bin Abi Thalib. Bila kita memperkatakan surah Al-Qadar, Al-Qadar menyentuh tentang wilayah Imam Ali bin Abi Thalib. Boleh terima? Ya, boleh terima. Kelebihan Imam Ali. Maka itu bila kita membincangkan Syahrul Ramadan, Syahrul Ramadan, kita tidak boleh melupakan kisah Imam Ali alaihissalam. Di ketika itu wilayah itu diberikan. Macam mana kita nak tahu wilayah itu diterima oleh Imam Ali? Dengan memakrifati Imam Ali alaihissalam. Tanpa memakrifati Ali, kita tidak mengetahui apa itu wilayah Imam Ali alaihissalam. Kerana menjadi rahsia. Menjadi rahsia, Rasulullah pernah berkata bahasanya yang mengenali aku dan Ali hanyalah Allah SWT. Yang memakrifati aku dan Ali adalah Allah SWT. Kita orang-orang biasa ni tak akan dapat memakrifati mereka. Tak akan dapat memakrifati mereka. Kenapa? Ini dalam sebuah hadis Rasulullah SAW yang saya telah jelaskan dalam pertemuan kita dengan orang-orang di Singapura. Hadis manzilah. Perang Tabuk, kita pendekkan. Perang Tabuk, Imam Ali tak ikut. Ada peristiwa Aqabah, itu juga interesting cerita tu. Perang Tabuk, Imam Ali mengejar Rasulullah di pinggir kota Madinah. Ya Rasulullah, kenapa aku ditinggalkan pada anak-anak dengan wanita-wanita? Terus Rasulullah mengatakan, amma tarda. Apakah kau tidak reda antakuna minni? Kau ni seperti aku di sisi kau di sisi aku bimanzilati Harun. Seperti Harun dengan min Musa. Bimanzilati Harun min Musa. Bukan kau seperti Harun di sisi Musa. Harun di sisi Musa, Harun adalah seorang nabi. Tapi nabi tak berhenti sampai situ. Nabi tak berhenti sampai situ. Kalau dia cakap gitu pun kita boleh faham. Tapi Nabi taukidkan. Taukidkan. Makna Nabi kuatkan lagi. Umpamanya macam ayat yang saya katakan tadi, wa ma adraka ma itu dikuatkan tu. Kerana apa? Supaya memberitahu pada manusia. Jadi Nabi kuatkan illa annahu la nabi. La nabiyya ba'di. Kecuali sungguhnya dia. Rasulullah SAW tidak. Sungguhnya itu tidak ada nabi kecuali sesudah aku. Illa tidak ada kenabian sesudah aku. Jadi itu memberikan kata putus. Okey, jadi apa maksudnya hadis ini? Maksudnya hadis ini segala-galanya apa yang ada pada diri Rasulullah SAW ada pada diri Imam Ali alaihissalam. Kecuali apa? Nubuwah. Apa saja yang ada pada diri Nabi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kamu akan menganugerahkan padamu, Tuhan cakap. Padamu ya Muhammad sehingga kamu reda. Segala-galanya macam-macam diberikan oleh Allah kepada Rasulullah SAW. Dia akan reda. Ini juga didapati oleh Imam Ali alaihissalam. Ini hadis manzilah. Ada sahabat bertanya di situ, apakah kesyahidan Imam Ali ini ada kaitannya dengan Lailatul Qadar? Saya cakap iya. Saya akan sampai ke situlah. Tapi apa kata Imam Ali alaihissalam bila dia dipancung? Bukan dipancung, dia ditebas dengan pedang beracun. Fustu. Faza yafuzu fauzan. Kalau kita buka dalam Al-Quran, fustu itu ada 18 kali disebut. Dan fustu at fauzan itu selalu digandingkan dengan azim. Dengan azim. Yang berjaya digandingkan dengan azim.
Ini adalah sifat Nabi yang diberikan oleh Allah kepada beliau dengan menggunakan nama Allah. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya. Jadi azim fustu warabbikal Ka'bah. Aku telah berjaya. Dia gunakan fi'il madi di situ ya. Past tense. Fustu. Kenapa? Dalam Al-Quran banyak menceritakan present tense, tapi ayatnya adalah past tense. Kutiba alaikumul syam. Kutiba itu adalah past tense untuk memberikan penekanan betapa pentingnya, benarnya peristiwa tersebut. Jadi bila Imam Ali duduk di antara dua sujud, dia sujud yang pertama, ini rakaat yang kedua rakaat yang kedua, yang pertama dia bangun, Ibnu Muljam mal'un menetap kepalanya. Inilah mendapat tanda di situ, ya, tanda di situ. Kemudian dia tumbang. Dia tumbang, dia tidak dapat melaksanakan sujudnya yang kedua. Dia ambil tanah, sebelahnya dia letakkan tanah itu di lukanya. Ada dua falsafahnya di situ. Satu, falsafah yang pertama, ya, untuk memberhentikan darah yang mencurah yang membasahi janggutnya. Satu. Kedua, kita daripada tanah dan kepada tanahlah akan kita dikembalikan. Ada orang mengatakan dia ditebas di belakang. Tidak, sebenarnya tidak. Dua ni. Satu daripada Ammar bin Abdul Wud, satu daripada Ibnu Muljam. Jadi, apakah hubungannya malam Lailatul Qadar itu dengan Imam Ali AS? Dia mencapai kemenangan. Dia mencapai syahadah. Dia fauzan azimah. Dia telah mendapat kemenangan dengan kesyahidannya. Selalu dia bertanya pada Nabi, kenapa ya Rasulullah aku tidak syahid? Masanya akan sampai, kata Rasulullah SAW. Masanya akan sampai. Kemudian, dalam satu peristiwa dia berjalan-jalan dengan Rasulullah di Madinah, di kebun di Madinah. Rasulullah termenung, kemudian menangis terisak-isak. Rasulullah mendekati. Imam Ali mendekati Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa? Kaifa ya Rasulullah? Rasulullah SAW menangis sampai air matanya membasahi janggutnya. Kaifa sabru ya Aba Turab? Apakah kau akan bersabar? Wahai Aba Turab. Kenapa ya Rasulullah? Rasulullah tanya lagi padanya. Kaifa sabruk? Apakah kau akan bersabar ya Aba Turab? Ditanya lagi, ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah? Kaifa sabruk? Ya, aku akan bersabar ya Rasulullah. Aku akan bersabar selagi agama ini dipelihara dengan kesabaran. Rasulullah mengatakan kau akan dibunuh. Kau akan ditebas oleh seorang manusia yang paling dilaknati oleh Allah SWT. Dia dikatakan manusia yang paling jahat, dikatakan awalun. Kalau bukan awalun, akhirun. Kalau awalun itu orang-orang yang membunuh unta Nabi Saleh. Jadi peristiwa Nabi Saleh dengan peristiwa Imam Ali AS digandingkan. Kesyahidan Imam Ali AS inilah menandakan bahawasanya malam Lailatul Qadar ini bukan semua orang yang bisa boleh dapat. Bukan semua orang. Bukan semua orang boleh dapat apa yang didapati oleh Imam Ali AS. Jadi ada sahabat tanya tadi bahawasanya apa hubungannya? Hubungan yang ingin saya sentuhkan cuma sedikit saja itu. Wilayah Imam Ali AS dalam waktu yang sama, kesyahidannya Imam Ali AS adalah di malam Lailatul Qadar. Afwan Cikgu, karena masanya cuma terbatas, kita beri kesempatan satu penanya lagi yang akan menyampaikan pertanyaannya. Boleh, terima kasih. Minta maaf. Silakan. Ya, minta maaf. Silakan. Assalamualaikum Cikgu. Ya. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Barakallahu fi azim. Zaidi.
Ya. Soalan saya, kalau diizinkan, Bismillahirrahmanirrahim. Salam Muhammad, wa ali Muhammad, wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Indahnya kembar Quran tu dengan imam yang tak terpisah tadi, Ya, sampai itu tak sempat sampai diceritakan. mereka bertemuku di Telaga Haud. Ya. Maka apa hikmah di sebalik Quran turun pada malam hari, Ya. dan Allah bersumpah pada malam hari, sedangkan imam diisytiharkan seluas langit dan bumi pada siang hari di Ghadir Hum. Beri Ya. pencerahan, cikgu. Hafal Ya. semua, ma'azif batin. Sebenarnya, ya, terima kasih, Mak Nok. Sebenarnya bila saya mengatakan tadi, apa yang ada pada aku ini, kata Rasulullah SAW, semuanya ada. Kecuali kau tidak menjawab jawatan nubuwah. Bila Allah menurunkan Al-Quran sekaligus kepada Rasulullah SAW, sekaligus itu juga didapati oleh Imam Ali alaihissalam. Serentak. Ini sesuai dengan kata-kata anfusana wa anfusakum. Diri aku, diri kamu. Jadi diri Nabi ini sama dengan diri Imam Ali alaihissalam. Ini keluar biasaannya. Jadi bila kita mengatakan bahawasanya Imam Ali itu memang refleksi kepada Rasulullah SAW yang betul. Bila Allah mengatakan Nabi mengatakan bahawasanya ya Ali ma'al Quran wal Quran ma'ali. Sedangkan Rasulullah adalah sahibul Quran. Banyak lagi kelebihan-kelebihannya. Saya kira sampai di situ saya cukup. Ibu, silakan. Baik. Terima kasih banyak, Cikgu. Ya, sama. InsyaAllah kita jumpa Mungkin lain kali. pertanyaan yang ada di chat dari Cik Burhan sudah terjawab tadi ya, sambil di ceramah tadi ya. Sudah ya, Ya, Cikgu? saya sudah apa tuh. Ya. Masanya terbatas. Dia sebenarnya kalau kisah-kisah gini 2 jam baru cukup. Betul. Tapi tak apa. Sedikit pertanyaan yang terakhir, Cikgu, dari Pak Zaidi di layar Di layar nih di screen Dia ada. bertangan. Silahkan dijawab singkat saja, Cikgu. Ya, Burhan. Bukan, dari Pak Zaidi. Salam, Cikgu, mengikut Sunni keberadaan malam Lailatul Qadar adalah Program terakhir. Ya. Betul, 10 malam terakhir memang di kalangan Aswaja, Lusna wal Jamaah, Lailatul Qadar antara 10 malam terakhir, tapi di kalangan kita menetapkannya kesyahidan Imam Ali alaihissalam itu adalah malam Lailatul Qadar. Yang pertama dia ditebas, itu sudah mula. Jadi malam Lailatul Qadar itu bagi pendapat saya lah, diberikan keluasannya. Bukan bila dia meninggal tu, tapi yang itu kita beramal, kita mendapat Lailatul Qadar yang istimewa. Kalau Ahlussunnah wal Jamaah 10 malam yang terakhir. Bila kita baca Jaushan Kabir, malam-malam itu dikatakan malam-malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri dia bukan satu, beberapa malam yang diturunkan. Wallahu a'lam. Kalau silap, minta maaf ya. Ya, baik. Karena masanya sudah sampai, jadi kita memang semoga ada kesempatan lain untuk mengundang kembali Cikgu Muhammad Hasanain di Majelis Tadabbur Al-Quran ini. Ya. Demikian Bapak Ibu hadirin jamaah Tadabbur Al-Quran yang dirahmati Allah. Acara pada sore hari ini telah selesai. Saya mengucapkan terima kasih, syukron, jazakumullah khairan kepada Cikgu Muhammad Hasanain dan juga kepada Bapak Ibu yang telah hadir di Majelis Tadabbur Al-Quran pada sore hari ini. Kita akhiri. Ala Sayyidina Muhammad wa alihi tahirin wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.